Azul akked aḥmayan fell-awen. Ihi ara ɣ-d-ssawḍen kra lexbarat akkenni. Lexbarat n wid yebɣan ad sseɣlin la JSK. Kra ibundiyen akkenni, iḥellufen, yerna ttẓallan, kecmen ar lǧameɛ d imakaren. Imagine-toi, inselmen imakaren. Ça, normalement, ça doit pas exister. Donc, ay Iqbayliyen, azul d aḥmayan akk fell-awen. Bɣiɣ kan ad d-iniɣ d'abord, vive la JSK. Ḥuddu aḥunnu fell-ak a Mellal. Ass-agi nerbeḥ. Ad nruḥ tura ar yiwet lḥaǧa kan akkenni, Ǧaɛfer-agi Ayt Mulud, ara ifetḥen lkapital, ara yettucin iṣurdiyen. C'est-à-dire qu'il va manipuler les deniers publics, win ara yettucin iṣurdiyen. Argaz-agi, ay atmaten, il est en justice. Le trésorier ur s-yettɛemmid ara ad yettuci iṣurdiyen. Parce que ma telliḍ ur teṣfiḍ ara, tesɛiḍ casier judiciaire yumsen, tu ne vas pas toucher les deniers publics, ur ẓriɣ ara amek alarmi ɣ-t-id-ceggɛen bac akkenni ad yessexreb, ad d-iger tiqejjarin-is, yerna c'est un salafiste, hein. Yezga i lǧameɛ, Ayt Mulud-agi yezga i lǧameɛ. Ǧaɛfer Ayt Mulud-agi yesɛa gma-s kidnappé di Marseille pour 300 000 euros i yuker, mbeɛd quqren-t-in syagi, ad t-sɛeddin di ccreɛ dihin, di tmurt-inna nsen. Après, ur neẓri ara qu'est-ce qui s'est passé. Sɛan daɣ yiwet l'affaire, Wad Ṣṣadeq. La plus grande arnaque automobile, toujours avec son frère, yettekki Ɛaziz Belḥemlaṭ. Donc, wwin-t i Kuryas, akked Ɛaziz Belḥemlaṭ-agi daɣ yettekki. L'affaire Azwaw. Ay Azwaw! Ay Azwaw! Affaire Azwaw, yettawi-d lqecc di lxareǧ au nom de la JSK bac ur yettxelliṣ ara les impôts. Ay Azwaw! L'affaire des 100 voitures di le port de Mostaganem, 100 tkeryas au nom de la JSK, bac ur ttdidwani, ur ttxelliṣen ara la douane, ur ttxelliṣen ara rien du tout. Ay Azwaw! Ah, keččini, a gma-s terroriste, ay terroriste. Ah, Azlef, Malek Azlef. Gma-k déjà d terroriste. En plus, txedmeḍ yiwen uqsiḍ annect-ilat. Avec complicité n Ḥennaci, tjebdeḍ 300 000 dollars di le compte n JSK. Alors que teǧǧiḍ les joueurs-nni qui ont été transférés, Abdelǧilali, Diawara et Malouli, ur ten-txellṣeḍ ara. Anda llan 300 000 dollars-agi? Ayen swayes ara nebnu, ayen swayes ara nebnu luzinat nniḍen, à part l'ENIEM d Sonelec-nni n Wad Ɛisi. Ay a Malek Azlaf. Ayt Mulud, teẓram akk, il était ancien président de la fédération de football, de handball. Donc, le système n Bouteflika, bien sûr. Il a été poursuivi déjà pour mauvaise gestion. Amek ay t-id-tceggɛeḍ ɣer JSK bac ad yexdem la gestion tura wagi? Alors, il était poursuivi pour mauvaise gestion par le ministère, le dossier, d acu-t, des équipements. Donc, d amakar les équipements. Wagi, c'est un salafiste. Il est du Rachad, c'est un escroc ameqqran, netta d gma-s di Tizi Uzzu. Wagi ad tetteklem fell-as, ad wen-ifteḥ neɣ ad wen-d-iqɛed JSK. Wigi akk tura d wid yekkaten amek ara sseɣlin JSK. Ah, ils ont demandé, même Ayt Mulud-agi, il a demandé ad s-kksen le K-nni. Ad kksen Amaziɣ-agi neɣ Kabyle, le signe-nni Amaziɣ Z-nni i yellan deg utricot n JSK, s-yeqqar ilaq ad yettwakkes. Aṭeḥḥan afuḥan am wagi. Ihi, ɛṭiken ṣṣaḥa akk kunwi i ɣ-d-itebɛen, meɛna tella yiwet lḥaǧa nniḍen, xas qerriḥit, nekkni ass-agi nerbeḥ sin, Mellal sin, iɛdawen ulac, yiwen, maɛlic, yiwen. Ḥuddu ḥunnu fell-ak, ay argaz lɛali, a win i ɣ-d-yefkan kullec, i ɣ-d-yeǧǧan leḥrara i tmurt taqbaylit. Lwennas Meɛtub, ɛyiɣ. Lwennas Meɛtub. Ma d kunwi, a Malek Azlaf, ay Arican, ay Tmulud, terbaɛt-is ay Azwaw, akk ivoyous-nni-inek, yekfa ukufi. Akufi-nni n nneɛma n JSK, d ayen yekfa. Nxedm-d lkufr. Lkufr, lkud-ines atan i tmurt taqbaylit. Lkud-ines atan ar Mellal. Lkud-ines atan ar Ferḥat Imaziɣen Imula. D ayen akufi-nni iniɣman yekfa a Malek Zellaf. Ah, d watmaten-ik, a les terroristes. Ah, a les rachadistes, a les salafistes. Yekfa ukufi-nni n JSK. Yekfa, kfan yirden-nni daxel ukufi n JSK. Tura skerhem-aɣ lḥayat-nneɣ depuis 62, tura d nnuba-nneɣ, ad teɛyum tettrum. Ad teɛyum tettrum akken i ɣ-tessrum. Ay Arican, ay Azwaw, a Malek Zefzafi, Zellafi, Zellafi neɣ isem-ik, ah, ay Tmulud, ay, ẓer acu ara k-d-iniɣ keččini dɣa, kečč dɣa teṭṭent akk tbeddileḍ lbistat, tuɣaleḍ teẓriḍ, tifeḍ akka, tɣelbeḍ, tifeḍ akamilyon keččini, tifeḍ anda k-rran aql-ak din. Bla Rebbi-nwen ad d-tegrim di lḥebs. Am ur truḥem ara deg umkan n Muḥend U Yeḥya, n Ḥmed U Yeḥya, ur qqaret ara Ḥmed Aberkan, mačči d Rebbi i t-id-iceggɛen. Nekkini d Rebbi i d-iceggɛen ar tmurt taqbaylit, bac akken ad truḥum akk ar lḥebs. Kra n uqbayli, kra n uqbayli yeččan taqbaylit, irekḍen taqbaylit, ad d-igri i lḥebs. Ad d-igri i lḥebs am meqjun, u yerna ḥaca win as-inin ccah. Ulac wa wen-iṭṭfen afus. Y a personne qui va vous regarder. Y a personne. Y a personne, y a personne. Ulac, ulac, ad teččem aṣebbaḍ. Ha? Ḥmed Aberkan, d Rebbi i d-iceggɛen nekk ar la Kabylie, ad ḥuddeɣ la Kabylie. Nekk mačči d Rebbi ara ḥuddeɣ, akken i tettḥuddum kunwi Rebbi. Nekk Rebbi-inu le puissant, iceggeɛ-iyi-d d axeddam, yenna-k ruḥ, tesɛiḍ un message, ruḥ, ssaki-d Iqbayliyen. Ha-t-a ihi. Tanemmirt-nwen, vive JSK, ferḥeɣ mliḥ mliḥ, toujours ar zdat nekni, mazal ad nerbeḥ, ad nerbeḥ, wa nawi championnat, wa nuɣal ad ngerrez, u kullec, wa Mellal ad yeqqim, Mellal ad d-iheggi, tura ilaq ad d-iheggi l'équipe, kunwi ay Iqbayliyen, ad ken-weṣṣiɣ, chaque village, organisez-vous pour une grande marche, pour laisser la JSK tranquille, bac ad ruḥen akk ivoyous-agi. Mačči rebɛa ičewčiwen, mačči yiwet ṭumaṭict, neɣ yiwet tebṣelt, ad tesserku akaju, xaṭi. Ilaq ara ken-tḥaz. Ilaq ara terkum s yiwet ṭumaṭict yerkan. Ḍeqqret akkin din yemma-s. Maca ad terkum akk. Tibṣelt terka, ḍeqqret din yemma-s. Maca ad terku akk, ad tesserku akk akaju. Alors kunwi, je vous donne yiwet lḥaǧa, a Leqbayel anda ma tellam, ama di Bgayet, ama d Tubiret, ama d win iwumi terḥa la JSK. Mačči les Algérois, neɣ Iɛerbuben, Iɛerbuben, je sais que ur ḥemmlen ara JSK, ur yi-ḥemmlen ara nekk, ur ḥemmlen ara tameslayt-iw, aba, ur ten-ḥwaǧeɣ ara. Ara wen-qqareɣ, ugad iḥemmlen JSK, ad ken-ihdu Rebbi, faites un rendez-vous ar Tizi Wezzu pour soutenir Mellal, pour soutenir la JSK, ad yeqqim K, K, marquit-as akk JS Kabylie, pas arabe, JS Kabylie, pas arabe. Ur neḥwaǧ ara arabe-agi nekni. La JS Kabylie, c'est un symbole-nneɣ, d la politique-nneɣ, a Malek Zellaf, ad k-izellef Rebbi, ncallah. La JSK, c'est la politique-nneɣ, d la politique. La ur d-qqar ara la JSK mačči d la politique, d le club sportif. La JSK tif, teɣleb le club sportif, l'MPA-nni tḥemmleḍ akken, neɣ lḥerrac-nni n Yarican. La JSK, la JSK, d la politique-nneɣ nekni. Aḥuddu aḥunu fell-awen, ar tikkelt nniḍen.